Abertis Telecom ha desarrollado proyectos diversos relacionados con los conceptos Smart Cities, destacando entre ellos el diseño, implementación y mantenimiento de la primera Smart Zone de España, ubicada en el entorno de su sede corporativa, situada en la avenida Parc Logístic de Barcelona. La Smart Zone es una microciudad inteligente, en la cual a través de diferentes parámetros, redes sensores, captación de vídeo, datos de las redes sociales, se miden aspectos tales como movilidad, tráfico, aparcamiento, luminosidad, contaminación medioambiental y recogida de residuos. Mediante redes de distintas tecnologías, los datos recogidos se gestionan en la sala de gestión, desde donde se monitoriza la información y se toman las decisiones oportunas de forma individual para cada vertical, o bien de forma conjunta, cruzando la información de distintas verticales, como por ejemplo, movilidad con luminosidad y o gestión de residuos, pudiendo interactuar con agentes de campo. Otro ámbito de las zonas sensorizadas de Abertis Telecom es el hecho de ser un banco de pruebas para los distintos proveedores que pueden testear y comprobar el comportamiento de sus equipos, facilitando al mismo tiempo que las administraciones autonómicas o locales interesadas en dotar a sus municipios de aplicaciones que mejoren la gestión de recursos y faciliten su relación con el ciudadano, conozcan en todo momento la situación y evolución del entorno Smart City. Algunos ejemplos son: parking. A través de una red de sensores, se indica al conductor la disponibilidad de plazas. Riego automático. Los sensores miden la humedad y el riego se activa cuando es preciso. Papelera inteligente. Papelera alimentada por energía solar. Compacta los residuos e incluye sensores que avisan a los servicios de limpieza cuando corresponde su vaciado. Regulación de luz. Farolas que detectan la presencia de personas y en consecuencia gradúan la intensidad de la luz. Por todo ello, Abertis Telecom se posiciona como un referente en ciudades inteligentes, apostando claramente por su evolución.